Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dija Ruáingga báiyain, onora beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja ekkán bicí important video loi házir óiyi onorar sámne. Kiyólla hoilé onora foriyar ham goró, ar nizor ham goró, bout zone bout kessú ham ókkol goré, onor family onor uore dependent, onor uore ekin asé, onor uore borosa asé, onor uore beggín. One thík tákile onor family thík asé. Yíanolla buli aijja añí bicí important video banamor onorálla, kiyólla hoilé keñil bicí zagói, ham gorí dine din bór, théng bicí zagói. Yíanolla théng bicí yían 10 minitor bútore sirif onor théngor bicí zaibói, keñilor bicí zaibói. Video yían banamor de onorálla. Ebbe atte añárattú goró horbo de, théngore lamba gorí ore, át illa gorí tuli funor mangula, ega tuli fela, tuli bata fore, añárattú goró de illa. Kiyólla hoilé añárar joint ibá guñça, théngor loti, keñil loti rok hín añárar. Illa gorí dhola foribó añárattú. Théngor fol muri, théngor bic beggín zaibói. Añárattú ikkát goró foribó. Ibá añárattú 4 minit fán hom asé goró tá foribó. Ar ibá gorí tarfor añárattú ki goró foribó? Kessú tel, badam tel asé, naijjol tel asé, átot lagai tarfor añárattú ikkát malic goró foribó ikkát. Ikkát malic gorí tarfore añárattú tarfore ikkát malic goró foribó. Ikkát malic gorí tarfore joint, añárar zenne joint asé, jointor mazé malic goró foribó. Malic gorí tarfore ikkát guñça, ikkát malic gorí tarfore añárattú goró foribó ikkát. Tel loiyóre, añí onoráre dúro daháidde, onoráttu añáttu ar bála gorí goró foribó. Ikkát goró foribó. E théngor mazé yó. Ikkát malic gorí, ikkát malic gorí, tarfor ikkát goró foribó. Ikkát gorí joint ibá ikkát. Ikkát gorí tarfore átore illa zor se goró foribó. Ikkát goró foribó. Tarfore yían ibá gorí, tarfore añárattú ki goró foribó de, main óile ibá. Buijjó illa gorí dóri ore añárattú. Ekkán mara foribó añárattú. Ibá añárattú hom az hom 20-30 mara foribó. Incállah onorár théngor bicí zaibói, tarfore keñilor bicí zaibói, onorá exercise ín goríba, hotte goríba hoilé gúm zaibar agottú goríba onorá. Zeilla niki exercise ín hoicca maincé gorí faribó, burá maincé gorí faribó, beçi ainde gorí faribó, hoicca maiyafuainde gorí, zettín théng bic, gaa bic, tarfore keñil bic, ítara exercise ín gorí faribó. Onorá incállah ín result faiba. Ar ekkán hotá ki hoilé, añí onoráttu ar honó torikar exercise, tarfore añí hon inti mazé aile Romzan accíl, Romzanor mazé video tidiyo banai no fari. Incállah ya ekkán ekkán video banaiyum, onorá añár ID gán follow goijjó, Ruáingga Fitness Boy, íba follow goríba onorá, tarfore añí aleg aleg video banaiyum incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.